あですです。Hello, Frankie. Thanks for the comment. おはようございます。中村ゆき子です。ちょっとテクニカルプロブレムで、やり直しました。私はキャップのメンバーで、キャップというのは神戸で活動するアートグループなのですが、ジンバブエのムビラという楽器を RC505 で即興演奏しています。現在六甲ミーツアート、芸術散歩2020期間中で、キャップは招待アーティストでスカイビラ地区にあります、六甲スカイビラ迎賓館という使われていなかった建物で、総勢ですね20数名、展示をしております。ぜひ、ご観覧ください。当館、無料会場になっております。何度でも入館することができます。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of CAP. CAP is an art group in Kobe, which is my town. And I play Mbira, which is Zimbabwean instrument. And I play it with RC505 loop station. And do the live streaming during the festival called Loco Meets Art, which goes on to 23rd of November. And I do the live streaming every Wednesday, so please subscribe. こちらのライブストリーミング毎週水曜日配信しております。もし配信ご覧の方いらっしゃいましたら、コメントいただけると嬉しいです。Please give me a comment and thank you. ところでですね、今日配信するお部屋はムコブラックボードの2回目です。1回目、一番最初ナンバーワンストリーミングの一番最初にですね配信したお部屋から、参加者、来場者の方により、お部屋が変貌した今ピークのところですねで、再配信させていただきます。This room I live streamed as a first one, and it was playing, and then the people who visited this room changed the room like this. Thank you, Frankie, for your comment. Hello, I'm back from Africa. はい、フランキーさん、アフリカに行っていたみたいで。I hope you enjoyed your trip in Africa. 神谷さん、今日朝から見てますということでありがとうございます。上谷さんですね。失礼いたしました。
ずや毎場ございすがりめイエおいえおいえんばばはんざずや毎場ございすがりめクローラローラダローラムルメイエアオムサゴンデニャマクローラローラダローラムルメイエアオムサゴンデニャマすみません、ちょっとループステーション途中タイミングを誤ってしまって、ちょっとこのままだと辻褄が合わなくなってしまうので、やり直しをさせていただきます。申し訳ないです。
Mekeza, Niktienda, Bamwe Zimbabwe. Varikuranva, Vakavatishisa, Chinyakare, Nechikazao. Tichiwatienda, Zikuru, Nikti Pakurira Orusio. Rumutini Mira, Mbira. Dinon Ziyuki, Dino Baku Japan.ジンバブエの伝統曲でネマムササという曲をお送りしました。ですね、ちょっとこのループステーションの説明をしてみようかなと思うのですが、5トラックありまして、それぞれ一つずつにどんどん録音していったり、それを最後に録音したものを取ったりできるんですね。で、各トラックの長さを決めれたり、各トラックがどっちの方向、この辺に立ってる人とか、その配列を決めていろいろやったりとかすることができます。でこちらはジンバブエの伝統的に弾かれているムビラという楽器です。彼らは伝統的にですね、先祖の霊と、儀式とかで、お話をするためにこの楽器を使っています。コメントたくさんいただいているようで嬉しいです。山下さんからコメントいただきました。山下です。一昨日見た時と部屋の様子がまた変化していますね。中村さんも初回に演奏した時と違う人に見える。ありがとうございます。確かに今日もちょっとテストで見ていたところでも随分感じが変わったなと思っています。他のお部屋もですね、いろいろ変化しているお部屋がありますので、ぜひ何度でも、また山下さんのお部屋もこれからどんどんまた変化していくようなので、どうぞご来場いただき、ご観覧いただけるといろいろ楽しいことがございます。六甲ミーツアート11月23日まで開幕しております。私ですね、この、ムビラの配信はいろんなアーティストのお部屋から毎週水曜日朝10時から、あと時々不定期で週末などにも配信させていただいております。Anna, thanks for your love, heart. So thank you for watching my live stream. I do live stream every Wednesday until 23rd of November, next month, November. Please subscribe my YouTube channel. 概要欄にですね、YouTube チャンネル、また Twitter など、情報ございますので、フォローいただけると、配信の時にですね、お知らせがいくと思いますので、よろしくお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。